Kanunga ho jong hi, akilet sau sau tauvin, kei jong kong kilet tan ding tai. Nahon jong kakilet ni. Nung na che vai mai mai min nang. Wow! Tuni kachena diu Dead Sea twithi, leiset chunga dinga mun nem pen a tah ihet u mun ahitan. Keiho hi tunia hi Jerusalem, East Jerusalem Temple lhang nung langa pat a kiche ji ahin, chulanga pat a hi kache diu ahin, chulai lampia chu che le Jericho khopi komcha kijot pa ahin, che nema Waze location namu na mun u khu petrol pump hilou refreshment bolna mun ahin, avelin Dead Sea hi hetsa mama chu leiset chunga dinga mun nem pen below sea level kiti ahin, anem dan dan chu, Dead Sea chu, twikhanglen ho sanga, sea level sanga aga nem lhah dan chu 1413 feet langa aga nem lhah jou ahin. Chule, chulai mun hi ahitan petrol pump ahilou le refreshment ga bolna mun ahilou le Dead Sea product ho jong neo neo kijoh pan tan, avelin Jericho khopi noicha um ahin, anoiya khu Dead Sea kipan jeng ahitan, Dead Sea hi hetsa ma vang uva chu Israel le Jordan gamgi kikah um ahin, gamgo lai ahilou le desert kom ho ma hi pukhri tabanga hi um jeng ahin, keiho hi tua hi kisilna thei mun kiti le hotel langa khu kache diu ahin, Dead Sea hi sao dan hi 50 kilometer jena gasao in, chule avai hi 15 jena alen, aletna mun ho alen pha jouvin, Dead Sea beach ho jouse a hi gahet ding khat chu ikisil thei poi, ajeh chu isei ma vang uva chu Dead Sea twithi hijeh ahin, atwi hi alen, iduh teng le khun twi thenga kisil teitei kit ngai jeh a chu mi jouse hi hotel lhang lang, hotel area langa ho kisil thenga, sil thengna mun um jeh a khu langa khu kisil ji ahi ti hi het ding apoimo mama in. Ahile tun sun pung 4 lhing tan, keiho jong Nahal David a pat a Dead Sea kisil dinga kache u ahin, chulai ho hi namu bang uva, chulai resort ho, hotel mun ho ahitan, chulai hotel jat jat um ahin, tamtah um ahin, simseng lou a. Che, keiho hi chilang noi langa khu kahung kisil diu ahin, Dead Sea a. Tua hi kaumna hi namu bang uva Yam HaMalach kiti Dead Sea ahin. Twithi, twi in mi let ahi, namu bang uva kanunga ho jong hi akilet sau sau tauvin, kei jong kong kilet tan ding tai. Nahon jong kakilet ni. Nung na che vai mai mai min nang. Wow! Woo! Katahsan tauvem. Dead Sea a kilet thei mong mong e ti hi. Chi chu me. Pata kibol lou a. Twi thu nailou ahin. Ahivang hi le pan te tai. Twi hi. Hey, what happened? Chan bou hi le vang kilet thei tai. Dead Sea a bol lou ding chu twi noiya kiphum lut ho bol lou ding. Ina ko a imit a lut chu Dead Sea vang chu kikap jeng in. Helou le, athip jeng in. Chu, ahelou lai ho in bol kha uvin nati. Kata ka kibal lu sa cha. Alamdang, lamdang na chu chu. Dead Sea lamdang na chu ipi ham tile. Twi dang, twi dang che nang el che nang le. Ama hi. Twi khang le twi ho el tho in jong ama hi el dan dan chu. Ichi ni o, nga vei gup ding sanga el tho ding ahi. Chi, jong le tua ka, i khup chan jong lhing lou hin jong kikilet pai thei tai tai. Thu lou hi kakilet lai. Ko hem tui chunga te um thei ding. Dead Sea tui hi, keima tah in jong kahet, experience a kanei phatchomna ga kasei le. Kipah lou, chapang ho vel a pah jong le, iga dei kha le chun, lou ngai talou vel a. Akipah lou vang apha thei uvin, apha tou vin. Chule, kiat kha nai lou, kitoh kha na, kinama ho jong itoh kha le, peh jeng khat, ilut le khun peh jeng in tin. Cheu teng le peh ho kichai le. Hung potdoh teng le khun. Ama vang chu akhip sam pon jong le. Adammo na pa chu, anatna pa chu um ji lou in chi hi. Adeh a mi pahche ho ahilou le. Ningin apha lheh in. Anom val jeng in ahi. Ba. Lungsa na ba. Kijap ma lunglhai mong mong ta. Jania gong vai ta in Dead Sea area hi. Jania pa na tu kijap, Dead Sea kijap mong ji mai hi. Amu flop thim thim ni, kei jong ka flop ni. Tua vang ka lung dam mong mong tai. Tua hi, itahsan na neo se tu suna lampi ka jot na ho, mol ka kal na ho chu. Tahsa phot ho jong hi, Dead Sea tua hi kiti le. Pha jing, pha jing kiti le, sei ba le. Bon kin ba hung ko lai hi. Lai hi, hotel area hi, bon ho jong um lou hi, bon ho hi. Tamtah a um jong le, ya hin tun. Bon vang hi ka kinu thei lou ding ahi tai. Kinu jong le kibom ahi. Kibom na tai bo kinu thei na. Body balancing ngai, mi let vang ngai hi ha. Tua hi lekha nom tah sim a. Lekha sim nom mo ding a. Che jong che da sa thei hi. Lampi ka bol thei ding. Nom tah jong tui chunga lu na kigel, na kigel va lu khop khop dan a tang um thei u hi. Anop dan hi Dead Sea hi. Jong le. Chai nom a. Kei jong na kitu a. Chai nom tah na tou thei hi. Chai na tou le vang chun. Sot tah na tou thei. Na kile, na kile. Kile, kile, kile thei lou hin chai tou thei. Adang la. Hi khat a romantic tah a tia hi, mi khat tong a um nin thei hi. Nan chun, a go la hoi no. Tia hi, romantic tah a, pari sa thei hi. Chu Dead Sea neo chan kan sei thei chan in tin. Dead Sea hi kisil teng le. A chi hat dan dan, a chi hat dan dan hi chulai ho hi chomkhat. Minute 5 vel kisil chai teng le hin. I din dan ahile. Adung a hi chi kang, kang jing hi. Chule koi tabang tui jep thei lou, nom vai le. Chulai mun hi, tui jep thei lou dinga kijilna mun phatah ahi. Nung kijil thei u hi. Anom val jeng sei ding poi. Cheta in Dead Sea kisil thengna ho, kengsuh thengna ho tia hi chulai mi panga. Sei hi, mipi kisil a, sei kisil chai ho, Dead Sea a pat a hung kisil ta ho, ta ho, kisil theng jiu ahi. Keiho jong ka kisil chai tauvin, beach ho ga ve mai mai uvin lang. Anom lheh in Dead Sea hi ichi chan in anopna jat chom jing in hung lou lai ho, hung loi loi uvin. Keiho jong tua hi mall langa Dead Sea products ho ahilouleh cosmetic thil lang ho ka choh nom jiuvin. mall a kaga che diu ahi, bazar kan kai dan ho neo neo vetsah inge. Beach panga, chapang kichepna ho dinga, chapang family ho jong hin pui thei ahin. Chulai ho hi family nei ho dinga, kijen mama kit ding. Hoi, Semen Marukai thil ahin, kin lai hi kum jan khat kana toh jeh a hi kahe in ahin, amin ho hi. Thil ho hi. Mousse 150 ml, 99 shekel. 300, 179 shekel. Semen mea lai. Chi, alhangpi a blonde lang ho, eiho sam vom lang ho in anu lou in chi, sam kang lang ho anu ding ahi. Chi shampoo, 155 shekel, 500 ml. Wow. Deilou bol a na kibol in kaga mu le. Kidang kasa val jeng in chi Masekha Sikum 200 ml, 500 ml hin. So, Dead Sea product ho ngen ahin. Aloe vera, Dead Sea mineral. Ipi ipi jong hitam, Dead Sea mineral salt. Chi ahin, chi. Cannabis shampoo, ganja shampoo kamu in tuni hin kidang tah in. Chi, ganja shampoo hin, hei jong kahe kha hin tuni hin kidang tah in kamu in. Shampoo conditioner with helpful oil man. Asan ho chu, damjo hi Dead Sea product ngen ahi. Mu bang uva hi. Sim seng lou. Present a bol thei. Chi, parts ho jong tamtah um in. Не Дима говорил, Алексей Рыбалов. Они вместе работали в Быстроте, Гани. Да. Oi, sabon ahin, sabon neocha, 15 shekel man, man a man tam thei, neocha cha hi vang ahi. Nom mama in. Koi tabang hung nom, ade nom, Dead Sea gam chu ma pan a hung jong le kijah to thei a man ho hi. Khol thei hin aman ho vang chu tunin ka khol deh poi. Chuchu koi tabang hung nom, lai hotel ho chu jan khat jan ni a pung ijat kipe am ahilou le hapta khat na ijat kipe am tia loi le pai sopi ho koi tabang ahet nom jong le doh jing thei hin kho kasa poi. Het chu te, keima, private message a nin send uva kan kholpi jing thei ni uvin. Kiphalam lou hela nan sei uva le kei jong kiphalam lou hela kan bolpi jing diu ni hin. Chuchu kei hina hin. Che tauving kating. Anom behseh in. Tuni ka hol jin nau chu. Hichan chung hi mai hen.